Hello, sopite ho, tuni hi vai kikon doh lou hitan. Kin le dong khat akinei jeh a chu kahung vato hon ahin. Cemetery a ga kiphapa in hichun. Khatvei ga ve le leu te, pute pate, mullem sa ho, leiset na um talou ho na, kinan mu talou ho. Thi, kei pu lhan hi. Ga leu te chi. Chi ka pu lhan hi Milzoulou, Pu Palun, Kipgen, Hengbung Inpi pu, apen kum 1920, athi ni 4/7/2006. Ma hi ka pu ahi. Palun, Lunpao, kei Lunpao kahi. Ka pu damlai story jong hi tampi um ahi ka pu hin. Eina ngai a, eina ngailut ahi. Tute lah a dinga ga kichom seina hipon na. Ngailutna sangtah eina nei hin ka phat ding, ka mit ding na dei behseh jeh a jong. A story khat jong ga sei leng. Khatvei hi dukan mai a ka din. Cycle la, dukan thil thah ho hungin. Akoma chu ka din le le le. Ka pu hi ka koma hung. Achi chu, ei chun ani kihe phalou lungmong sel a ka um chu, ka kigin lou ka anung langa chu mol khat ana kichoi hiti dan hin. Ka kigin lou ka, ka mit huh lai tah jep chu he, ka mit thim jeng ni lhum kei a kho kimu talou. Ajeh chu ei ngailut val jeh cycle a thil hung thah pa hin chu pa chu, hin pu pa chu, athil chu agu gut ham tia chu ei gel hin. Ajo le gucha kha le, kol ho thil pu chu lahpi kha le ei tia chu ngailut jal a chu. Ei khat hin tin. Chu chu ngailut jal a hin. Ei pi hi jong le. Ama jong leiset na um lou na. Athi ni 4/7/2006. 2006 ahi le kum phabep set chi ahi tan. Apen kum hi 1920 hin aji um lou hi tan na. Jong le phat sot tah chi te jong le tua hi, kei jong, ka dam in, dam le bit in. Hiti chun, inchen khosa kisem in, thei kham kham in. Ji le cha kinei in toh le tham a kibol in mi bangin kihou gut gut hi jong le, ima kinei hi jong le, i ji toh, i cha toh lungmong sel a na kitong a hitia chu hinkho kimang a, kikimang cha khom hin ka pu jong, apha jong adam ding, akipa ding jong ka tahsan in ajeh chu vana konin, in le le ka tupa hi officer ahi lou le, natohna thupi tah hilou le, sum le pai tampi anei in ahao e, ati ding hilou a. Toh le tham lunglut tah a ka bol a, ka ji toh lungkhat tah a, hinkho ka man hi kipa ding hi, ka gel a, ka thanom jeh in hi a chu, chomkhat video kan sem e. Chi hi hi le ka pa hi, my father. Late Pu Lhuhao Kipgen chapa ani channa Pu Paokhosi Kipgen. 1951, athi ni hi 10 May 2005, Headmaster, Government Junior School, Hengbung. Ama hi ka pa hi. Ka pa toh ka hinkho thusim jong hi nuijat um tah, lainat um tah hi. Ajeh chu ka pa toh kei hi kana kingai hon hi aji um lou hi. Loi le gol banga hinkho ka man khom hon. Pha ati le ka kinah hon, pha ati le ka kivop hon. Kikhen kang thei lou a hinkho kana man hon hi. Ka pa hi. Ka pa jong hi mi ngailutna a dim khankho nei tah khat ana hi in. Ajeh chu ama hi chate toh le tham ho, gim tah a toh le tham i bol la hi jong le ve jou lou, thi suh hel hel hi. Hia chu iti sei ding ham. I pan eina ngailutna chu ahilou lama ina man kom jong ana um in. Chapang hina chun, kinopsahna ahilou le thil, geldouna, lungthim pi thin theilouna khat cha ana um jeh in, mipa ngailutna ana kichan jeh chun. Hijongle tua hi, ka nunggel a ahile, jinei chanei hinkho kiman a, toh le tham akibol a, hitia chu i ji toh lungkhat khat na, toh le tham kibol a, hinkho ulsa lunga akiman hi. Ama tabang headmaster ahilou le, lhalo neilou, government kham ti ho neilou hijongleng. Ka hinkho a, kipah tah a, lung-oi tah a, ka ji toh ka kipah khom a, toh le tham ka bol thei hi. Ka kipana pen khat hin ama jong, alha dam a kipa ding, ka chunga lunglhai ding hi ka tahsan e. kati chu kei le kei kiseiphat kichoisang na hipon na, mihem hina a chu. Hausatna pen chu sum le pai, nei le gou seh seh chu ahipon. Ihinkho a toh le tham phatea ibol thei a, idam a na itoh a, ahilouleh hinkho a lung-oi tah a hinkho iman thei pa chu, chu chu mihem a dinga kipana tah ahi ti chu hin tin. Lhan mun kan ho pa jeh a chu, kapu lhan le kapa lhan chu kaga vil hin tin. Kei jong kakipah in, kakipah e kati chu, athiu ahilouleh leiset a dalhah ti ho chu puna mona hipon, kipuna jongle mihem hina chu, mihem in hinkho chu, tahsa hinkho chu kidalha soh kei ding hin na nikhat le. Hia chu che masa che nukha um ahin. Koima thakhat chetna chu ingai kati kilhon khom thei lou hin hia chu. Ache masa ho jong lungmong lhamong a, van khopi a in galdot uva, achate chung, ajite chunga alungmon diu, akipa diu, alung-oi diu pa chu adam nalai ho dinga athupi pen ahi ti chu iga sei hin tin. Kin khat na kahung hon lhan mol kan ho pa hon jeh a chu kapu lhan le kapa lhan kaga vetna, kaga che pa a, chule kalunggel neo khat kaga sei e. Kan tin tante.